kore kwa Nyachimugire, one of the beneficiaries beli tukuria rero uno mugavana Paul Simbarati anyara gototarese nyagitari yeto ya Kisii Teaching and Referral Hospital ngo irachinga kechiga gote mugavana itombuya mono ase ogotorera mabera litukuria rero abangina rero mbale no mogoko unanje binafsi litukuria rero na gokire sana mugavana omwana na bwate sickle anemia. Your Excellency na chiri nyagitari etari limo tari lya kabere litukuria rero kwanduze ilio musigo monene ulingase na bwate litukuria rese bill. Your Excellency mbuya mono nende nkobolia omosike Honorable Richard Momoy Monyonka. Your Excellency wabandonetio mwana oyo iga nyagitari ombetinga omwana oyo iga tutageti manyanga ki omwana oyo iga koba ngogosorra litukuria rero iga omugavana otokonyire litukuria rero mambi mondo kyogocha gotokonya ekeneke ronko rwaso korigyo bwene omwana Jace Nishani oyuro obwo mosike Richard Momoy Monyonka na atade chio vision spi na ikire yo mo commissioner na ikire ya children tinda nyora bwene ntakere konyora okoba ise no mo senator Kisii County ngosaba litukuria rero human rights ngosaba children's office ngosaba abaterneri bo bwene monkonye mombwatisi kurwane sege yiga korigerio mwana oyo igo bwene mbuya mono Your Excellency Governor Paul Simbarati.